Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool at was wiitz'in chiru li jun k'amok a'in yooqo chixtikib'ankil jun chik li qa'ak' tzolb'al ut li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye eb' li jalam-uuch re li roso'jik. Li qaversículo naqataw sa' li hu Jonás capítulo 1 versículo 9. Kichaq'ok laj Jonás ut kixye, Laa'in aj Hebreo ut ninloq'oni ru li Qaawa' li xYos li choxa, laj yoob'tesihom re li palaw ut li ruuchich'och', chan. Chiru li xamaan a'in yooqo chi aatinak chirix li xk'anjel laj Jonás aran Nínive, chanru naq kit'ane'k ajwi' li nimla tenamit Babilonia ut li xwulajik laj Ciro li awab'ej re Persia, li kixkanab'eb' chi ach'ab'anb'il li xtenamit li Qaawa' Dios ut kixkanab'eb' chi suq'iik wi' chik sa' li xna'ajeb' sa' li xtenamiteb'. Chixjunil a'in naxk'ut ajwi' chiqu li k'aru yoo chaq chi nach'ok sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, jo' li xk'ulunik li Qaawa' Jesus. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li propeet li ink'a' naraj xb'aanunkil li xtaqlankil. Kaahib' ajwi' li xkapitulo li hu Jonás ab'anan naxk'ut eetalil li oksinb'ileb' re li xraqikeb' ajwi' li qakutankil sa' li hu Mateo capítulo 12 versículo 38 toj sa' li versículo 42 k'aru kiraj xyeeb'al li Qaawa' Jesús naq kixye naq a'an asb'ej chiru laj Jonás? Qak'ehaq reetal, li Qaawa' Jesús naxnaw naq li xchalik sa' xb'een li ruuchich'och' a'in re kamk, re xk'ulb'al li rahilal, re xkolb'al li ruuchich'och'. Usta naxnaw naq taakamsiiq, taarahob'tesiiq, tixk'ul li rahilal, ab'anan moko kixkanab' ta chalk, a'an kichalk re xtz'aqob'resinkil ru li k'anjel a'in ut li xyeechi'om li Qaawa' Yos. Jo' laj Jonás li kixnumsi oxib' kutan sa' xsa' chaq li nimla kar sa' xk'ab'a' li xmaak, li Qaawa' Jesús kixnumsi ajwi' oxib' kutan sa' li muqleb'aal, ab'anan moko sa' xk'ab'a' ta xmaak, sa' xk'ab'a' b'an li qamaak laa'o jo' poyanam, xb'aan naq a'an li aajel ru xb'aanunkil re xkolb'aleb' laj maak. Li qawa' Jonás ink'a' raj naraj xik sa' li tenamit Nínive b'arwi' kitaqlaak xb'aan li Qaawa' Yos. Maare naqataw ajwi' b'ayaq ru k'a'ut naq ink'a' raj naraj xik rik'ineb' laj Nínive. Eb' li poyanam a'an nawb'ileb' ru jo' li poyanam li nanumtaak wi' chik li rahilal ut li maa'usilal li neke'xb'aanu sa' xkamsinkil junaq li poyanam. Jwal xuwajel tz'aqal li neke'xb'aanu rik'ineb' li poyanam malaj rik'ineb' li xik' neke'ilok reheb' naq nokole'xtaw, naq nokole'xkamsi malaj neke'xsach chi junwaakil. Yib' tz'aqal ru li neke'xb'aanu eb' li poyanam a'in. Maare sa' xk'ab'a' a'an naq ink'a' raj naraj xik li qawa' Jonás rik'ineb' laj Nínive. Ani ta raj li taaraj xik chi xch'ikb'al rib' sa' xyanqeb' li poyanam a'an li yib' tz'aqal ru li xb'aanuhomeb'? Ma relik chi yaal wank junaq sa' xyanqeb' laj Nínive li tixjal raj li xch'ool, li xk'a'uxl chiru li Qaawa' Yos? Jo'kan tana naq li qawa' Jonás kixchap xb'e ut kiko Tarsis chan li Santil Hu, xb'aan naq ink'a' kiraj xik Nínive b'arwi' kitaqlaak xb'aan li Qaawa' Yos. Ut aran sa' xb'een li palaw kichalk jun li xnimal ru kaqsut-iq', ke'xtz'eq chixjunil li iiq ut ink'a' chik neke'xnaw chan ta wi' raj ru te'xkol rib'eb' chiru li kaqsut-iq' ok raj reheb' chi kamk chixjunileb'. Jo'kan naq li junjunq ke'ok chi tz'aamank chiru li xyoseb', chirix a'an ke'xk'oxla xpatz'b'al ma wank junaq li ink'a' us li yo xb'aanunkil, qayehaq chi kama'in. Ut kitawe'k naq laj Jonás yo chi elelik chiru li xyos. Ut naq kipatz'e'k re, qab'ihaq li k'aru kixchaq'b'e, Jonás 1:9. Laa'in aj Hebreo ut ninloq'oni ru li Qaawa' li xYos li choxa, laj yoob'tesihom re li palaw ut li ruuchich'och', chan li qawa' Jonás. Moko kixmuq ta li xpaab'aal. Kama' naq ak xqab'ihom ajwi' chaq li versículo a'in sa' jalan chik li raqal, jo'kan, Apocalipsis 14:7, jun reheb' li esilal li yookeb' chixwotzb'al li oxib' chi ángel, b'arwi' naxye chexuwa ru li Dios ut chek'e xloq'al xb'aan naq xtaw xq'ehil naq taaraqoq aatin. Cheloq'oni li kib'aanunk re li choxach'och', li palaw ut eb' li yo'leb'aal ha'. Li raatin li qawa' Jonás sa' xyeeb'al li kiyob'tesink re li choxach'och' ut li palaw, yo chi xk'utb'al naq li Qaawa' Yos a'an laj Yoob'tesinel. Ut a'in ajwi' aajel ru naq taaqanaw laa'at ut laa'in ajwi' anaqwan jo' aj paab'anel naq li Qaawa' Yos a'an laj Yoob'tesinel re chixjunil li k'aru wank. Qak'ehaq reetal naq li hoonal a'in ut li na'leb' a'in li yooko chirisinkil rik'in li qatzolb'al li naxk'ut li qawa' Jonás, li profeet, nokooxk'am chaq sa'eb' li qakutankil anaqwan. K'a'ut? Li rajomeb' eb' li ánjel a'an xb'oqb'aleb' li poyanam li ink'a' neke'raj sachk sa' xyanqeb' li ink'a' neke'raj xnawb'al chirix li Qaawa' Yos. Sa' jun chik aatin, li wankeb' Babilonia, ab'an moko yooko ta chi aatinak chirix li tz'aqal tenamit Babilonia, yooko b'an chi aatinak sa' musiq'ej, xb'oqb'aleb' eb' li poyanam re naq te'xjal li xk'a'uxl ut te'xloq'oni ajwi' raj li Qaawa' Yos. Elenqex sa' xyanqeb' li Babilonia at intenamit, chan li Qaawa' sa' li Apocalipsis 18:4. K'aru aj e re naq ink'a' tootz'aqonq sa' li xmaakeb', sa' li xtojb'al rix li xmaakeb' eb' a'an. Ut qak'ehaq reetal naq li Qaawa' moko yal naraj ta xkamsinkileb' ut xraqb'al li xyu'ameb' li poyanam, ink'a'. Usta li esil a'in li nayeemank anaqwan, li nawotzmank anaqwan yalaq b'ar, re xb'oqb'aleb' li xch'ool eb' li poyanam, re xsik'b'al li Qaawa' Dios, re xtaaqenkil li Qaawa' Dios, moko k'ulb'il ta chi sa sa' li xch'ooleb' li komon, usta tz'eqtaananb'ilaqeb' sa' xk'ab'a' a'an. A'an yal xtz'aqob' li qak'anjel li tento taqab'aanu. Jarub' qe laa'o li nak'oxlak jo' li qawa' Jonás? Naqak'e reetal kama' naq maak'a' aj e naq taqayal qaq'e xwotzb'al li raatin li Qaawa', xwotzb'al li yaal rik'ineb', xb'aan naq ink'a' neke'raj rab'inkil, taak'ul hob'e'k, taak'ul li tz'eqtaanaak. Taw lix kawub' laach'ool sa' laa paab'aal. Taw lix kawub' laach'ool rik'in li Qaawa' Dios li tatxq'ajkamu rik'in li junelik yu'am. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu, b'oqb'ilat re naq toawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.